Muli bwanji abale nonse konse kumene muli. Ndikufuna ndikulandireni ku phunziro loyamba la staff notation. Timvetsetsane kuti phunziro limene ndikufuna ndipange la staff notation si phunziro limene likuthandizeni nalo kuti muzimbira muzipanga nyimbo eno muzimba nyimbo pa staff pomwepo. No. Komano maphunziro awina amene ndipange akuthandizirani kuti muzizichotsa kuchoka ku staff notation kufika ku dododo. Ndikufuna ndikuti mundimvetsetsane popo. So mosataya nthawi tipite tidziwe kuti kodi staff notation ndi chani. So staff notation ndi njira imene timalembera nyimbo pogwiritsa ntchito zizindikiro pa malaini ena ake amene amakhalapo 5. Okay, so mwina kuti timvetsetse chinthucho ndi ichichi. Timapezeka kuti ndi nyimbo zimene zili ndi zizindikiro zina zake zimene makhala malaini 5 ngatawo. So malaini 5 awawa ndi amene amatchedwa kuti staff. Ndili tikangona malaini amene wa 5 tidziona kuti ndi staff. Komanso zizindikiro zimene tuzine nazo sikuti mazika mmalaini mokhamo. Komanso timazika so mmipata mmene muli 1 2 3 4. Mipata imeneyi 4. Ndili mwa njira ina ndi njira imene timalembera nyimbo pogwiritsa ntchito zizindikiro mmalaini amene wawa 5 wotchedwa staff komanso mmipata imeneyi imene ilipo 4. So mwachitsanzo nyimbo iyi. Okay, tiona kuti tili ndi ichi chimene chili pamwamba ichi komanso tili ndi ichi chimene chili pansi pakatipa pali words. Chabwino. So malaini amene tikuona ndi 1 2 3 4 5. Malaini amenewa ndi amene amatchedwa kuti staff. Komano tikamalemba zizindikiro zimene tuzinena ndi izi zizindikiro zake zimenezi. Zizindikiro zimene zili ndi mayina mukhozaona kuti kachizindikiro akaka kamene kali ndi chibonga ndi line ndikosiyana ndi akali ndi chibonga line komanso kali ndi mbendera. Ndeti ndi aka kali ndi chibonga koma chibonga chonse chodetsedwa chili ndi line. Okay, so tizidziwa zimene zizi kuti ndi chani ndizophweka izi kuzidziwa ndizophweka ndithudi ndizophweka. So imene ndi staff notation imene ndi staff notation tizidziwa. Now choyambirira tatha kudziwa kuti staff notation ndi chani. Staff ndi chani tidziwe kuti kodi treble and bass clef ndi chani. Treble and bass clef ndi chani. So treble and bass clef ndi izi zimenezi. Okay, ngati munaonetsetsa kuntunda kuja ndi ichi chili apachi. Ichi chili pamwamba chi treble clef chinechi ndi chi treble clef pamene chi bass clef chili pansi. Ndikho kuti tachiona ichi ndi chi treble clef ichi ndi chi bass clef. Chi treble clef chimene chimatigwiritsa ntchito tikamayika manotsi symbols a sapu ndi auto. Pamene chi bass clef timachigwiritsa ntchito tikamayimba symbols a tina ndi bass. So mukhoza kuona mmene chili ichi ndi kuti ndi chimodzi. Tikamatengera nyimbo zathu za dododo zija si tili ndi line 1 line 2 line 3 line 4. Line 1 ndi 2 imene ndi sapu ndi auto imene timayimasulira kuchokera pa ichi treble clef. Pamene line 3 and 4 imene ndi ya tina ndi bass timayimasulira kuchokera pa bass clef. Okay, line 1 and 2 timayimasulira kuchokera pa treble clef. Pamene line 3 and 4 timayimasulira kuchokera pa bass clef. Zinthu izi ndizosiyana. Ngati mupezeka wena kuti mukumasulira nyimbo manotsi a bass kuchokera pa treble clef, ipezeka wena kuti
nyimbo yanu ilakwika, manotsi anu alakwika. Ngati mumasulire nyimbo atina kuchokera pa treble clef, manotsi anu alakwika. Ngati mumasulire sabu ndi auto kuchokera pa bass clef, manotsi anu alakwika. Now, tidziwe zindiliro zina zimene zimakhala pa bass clef, pa treble clef. Ndiye tili ndi chisteve, tili ndi key signature, tili ndi time signature. Pa zindiliro zambiri, komano izi ndi zindiliro ziwuziwuzi zimene zimaonekera kuyambirira, zimene zili apa. Okay? So tisewe kuti ichi chizindiliro ichi cha treble clef, chizindiliro ichi ndi cha bass clef. Kameneka akakhala ngati nyongolotsika kamene tunawo ka treble clef, aka ka bass clef. Ndene noti stave ndi imene ikupanga maline, imene tinganena kuti ndi staff way 1 2 3 4 5 kuphatikiza zindiliro zonsezi. Choyamba chonsechi chichi ndi chi stave, chimodzimodzi ichi chonse chichi ndi chi stave. Pamene key signature ndi nkuluyo pali sharp apa, kane tunena kuti ka hash. Ndipo pena wapeza kuti pali mahasha awiri, pena pali mahasha atatu, pena pali mahash 4. Tizoena kuti imene iyi imakhala kuti ndi key signature. Iruzo kuti kugwiritsa ntchito key iyi. Okay, zichatimati achina A flat, achina do is A, achina do is G, timagwiritsa ntchito chimenechi kuti kodi apa pali mahashi angati. Nthawi zina umapeza kupali tima B, ka B kamodzi, tima B tiwiri, tima B titatu. Ndiye kuti timene matiuza kuti key wathu ngati pali ma B ndiye kuti tili ma flat, ngati pali ma hash ndiye kuti tili mu sharp. Tiphunzira ma keys pa lesson number 2. Iyi imatchedwa time signature, pali zima numbers zimatchedwa time signature. Time signature imagawidwa pawiri ngati mmene mukuonera. Number 1, nambala imene ili pamwamba apa imatiuza kuti nyimboyo ili ndi ma beat angati. Mwachitsanzo, nyimbo ili ndi 4/4. Koma tunena kuti nambala pamwamba apa imatiuza ena kuti nyimbo ili ma beat angati. Ndiyo mwa njira ina nyimbo iyi ili ndi ma beat 4. Ngati pamwamba pali 2, ndiye kuti nyimboyo ili ndi ma beat 2. Ngati pamwamba pali 3, ndiye kuti nyimboyo ili ndi ma beat atatu. Ndi mmene timapangira. Ngati pali 6, ndiye kuti ili ndi ma beat 6. Nambala ya pansi imayimira ma symbols awawa, chifukwa yoti ali ndi matanthauzo osiyanasiyana. Ndiye tipita kutsogoloko tipeza kuti ndi chani. Ndingochionetsanso mmene chili ichichi, mwina ena mukhoza kulemba. So ichi ndi treble clef, komano mukatengera chapasi ichi ndi chi bass clef. Treble clef, key signature, mukhoza nyimbo ili ndi hash mmodzi pamene ndi hash muwiri. Okay, tiphunzira kuti ndi machani mahash amene ma sharp amene wandi chani. Iyi ndi 4/4 time signature, iso ili ndi ma beat 4. Okay, chose chichichi ndi chi stave monga tinayina kale. Now tidziwe ma symbols aja. Ma symbols aja mwachidule timagwiritsa ntchito, tuyenera kuti tidziwe izi. Uyu wongokhala kaseko aka amene amatchedwa whole note, pamene uyu amatchedwa half note, pamene uyu amatchedwa quarter note. Okay, ena amapanga 1/4, quarter wake amene wa 1/4. Metu na kuti half, uyu ndi ho cha phumphu cha thunthu. Okay, half, uyu ndi half wa whole note. Ndikhoti kumfana. Uyu ndi quarter wa whole note. Uyu ndi eighth wa whole note. Metu kuti quarter uyu ndi 1/4, uyu ndi 1/8. Uyu okhala ndi maflag awiri, uyu okhala ndi ka flag kamodzi 1/8, okhala ndi maflag awiri 1/16, okhala ndi maflag atatu 1/30. Should be 32. 32. Ndiye kuti ngati pakhale maflag 4 ndiye kuti 64, 1/64.
nde whole note iyo wa phumphu uyu ndi half wa uyu ndi 1/4 wa uyu ndi 1/8 wa uyu ndi 1/16 wa uyu 1/32 wa uyu. Mwa njira ina mkulu uyu ndi wamkulu, kenako kudzabwera uyu, kenako uyu, kenako uyu, kenako uyu, kenako uyu. Posafuna kubalalika tikamafuna kumasulira ma symbols aja, mwachidule timagwiritsa ntchito ichi kuti whole note iyo ali ndi mabiti 4, half note iyo uyu paja timati half ndi half wa 4 uja amene ndi 2. Uyu 1/8 I mean quarter, 1/4 ndi 1/4 imene ndi half ya E ya half note. Ndi mkhoza onolo uyu whole note ndi 4 beats, half note ndi 2 beats, quarter note ndi 1 beat. Okay, pamene 8th note ndi toyenda kuti ndi half beat, uyu tikutengera ku half wa tikungo okay mwanjira tikungo half note you I mean whole note you tikungomudula ma half tikamudula ma half kuchokera pa 4 tili ndi 2, kuchokera pa 2 tili ndi 1, kuchokera pa 1 tili ndi half, kuchokera pa half tili ndi 1/4 tikungomupanga divide by 2 divide by 2 divide by 2. Mwandimvetsetsa bwino tikamba umasulira, koma apa mundimvetsetse ndithu kuti whole note apa tikufuna timutenge kuti ali ndi mabiti 4, uyu half note ali ndi mabiti 2, 1/4 biti imodzi, 8th half, 1/16 1/4, ndekuti 1/32 ija ndi 1/8. Mundimvetsetsa bwinobwino tikamakhala kuti tikumasulira zima symbols zija, zima symbols zimene zizizi kukhala mu dododo. Inuyo musamise lesson ngakhale imodzi, iyi ibwerezeni kawiri katatu kafolo kuti mumvetsetse kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa kukubwerako tipanga za key. Ndi key ndimene zithandizira kuti tiziwewena kuti ichi tingatanthauzire bwanji, chifukwa umumu tipezewena kuti muli ngati ma letters ena akamene amathandizira mogwirizana ndi key uja chimodzimodzi m'mipatamo muli ma letters ena akamene amathandizira popanga lifa ku key uja nchokera kuti tituluke ndi ma notes. Mwachitsanzo ndingoperekabe chitsanzo zimene tizipanga ndi izi. Mwaona pa treble clef tikhala ndi izi, pamene pa basic clef tikhala ndi izi, then tizakhala ndi key iyi idzakhala ndi key imene tikamapanga key uja tikakhala ndi ma hash timayambira kumanja uku kumapita uku, ndikuti ngati tili ndi hash imodzi ndekuti tiyambira apa, ndekuti do is G, ngati ndi mahashi awiri do is D, ngati ndi mahashi atatu do is A, ngati ndi mahashi 4 do is E. Choncho ngati ndi B modzi timayambira kumanja uku, do is F flat, ngati ndi ma B awiri do is B flat. Mwaona? So ngati ndi ma H mahashi I mean timayambira uku, ngati ndi ma B timayambira uku. Ndiye tiphunzira kuena kuti mene tili ndi hash modzi ngati nyimbo iyi. Okay, ndiye kuti mwachizikireni tili ndi chani, tili ndi do is G chifukwa tili ndi hash modzi. Then kuti kakhala ndi mahash awiri do is D, mahash atatu do is A, koma pa nyimbo ija tili ndi hash modzi do is G. Okay, ndiye kuti do is G. Ndiye tipita kuchani, tipita ku treble clef wathu pogwiritsa ntchito ichi tipeza kuti kodi G wathu ali pati, ndiye kuti G wathu ali apa. Ndiye kuti tikatero timanena kuti chibonga china chilichonse chimene chikugwa mu line iyi ndi do, chibonga chimene chizigwa mu mpata uyu ndi re, chibonga chimene chizigwa mu mpata uyu ndi mi, chibonga chimene chizigwa mu mpata uyu ndi fa.
so, la, ti. Okay, ndiye kuti ngamene ili nyimbo iyi imene tikuti alipo hashi mmodzi, koma chibonga chathu choyambirira chili apa pa line yachitatu. Ndiye kuti tikapita uku chimene tizipanga sitena kuti do is G, pamene G wathu ali pa line yachingati yachiwiri, koma chibonga choyambirira chili pa line yachitatu. Kwatena kuti chibonga chimene chizigwera mu G ndiye kuti ndi do, apa re, apa mi. Ndiye kuti awawawa onse line imene izi chibonga chonse chizigwa umu ndi ma mi. Ndiye kuti tikapita uku ndiye kuti onse awawa ndi ma mi awa. Mi apa ndiye kuti tikukwera fa, mi, fa, so, uyu, fa, mi, re, do, uyu, re, mi. Choncho ndiye tiphunzira kuti pakhala dontho apa ndija. Yetu komano kuti no tidziwe kuti note iyi yofunika ikhale ndi full beat, apa tipume, apa ndichani, zonse tiphunzira mu lesson number 2. Ndizibwerezanso zimene zizi kuti imvetsetse lesson number 2. So limeneyo ndi phunziro lathu loyamba. Ndikungopemphani kuti mubwereze kawiri katatu kuti phunziroli mulimvetsetse. Mulungu akudalitseni.